Үтүө күнүн эпиргэ Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһаартан көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Арассыыйа президенэ Владимир Путин Кремльгэ Саха Республикатын баһылыга Айсен Николаевы кытта көрүстэ. Гуманитарнай чинчийии институтун археология салаатын үс үлэһитэ Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгэр үлэлээтилэр. Сибэкки марафона Ньурба улууһугар ситиһилээхтик үлэлиир. Арассыыйа президенэ Владимир Путин Кремльгэ Саха Республикатын баһылыга Айсен Николаевы кытта көрүстэ. Региоҥҥа социально-экономическай сайдыы сүрүн боппуруостарын, демографияны өйүүр миэрэлэр уонна инфраструктура проектара олоххо киириилэрин дьүүллэстилэр. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэри дьиэ кэргэттэригэр көмөнү оҥорууга ураты болҕомто уурулунна. Владимир Путин ыараханнык бааһырбыт байыастарга уонна кинилэри дьиэ кэргэттэригэр хаачыстыбалаах көмөнү оҥоруу суолтатын тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Көрсүһүү түмүгэр Айсен Николаев президеҥҥэ байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ааттарыттан саха быһаҕын бэлэхтээтэ. В целом у нас э, социальная стабильность сохраняется. Хочу сказать, что э, запускаются у нас проекты и федерального масштаба, инфраструктурные. Владимир Ильич, вот вы в прошлом году как раз в сентябре на ВЭФе запускали Тихоокеанскую железную дорогу которую компания Эльгуголь построила. Для вас это еще важно. Да, она работает, и сейчас уже пропускная способность до 30 миллионов тонн угля доведена. В целом Эльгуголь сейчас один из крупнейших вообще угольных проектов мира. В ноябре у нас стартовал крупнейший в современной России проект телекоммуникационный «Синергия Арктики», где 5,5 миллиардов вкладывает федеральное правительство, 5,5 миллиардов республика. И мы 61 арктический поселок охватываем оптоволокном. Маны тэҥэ Россия президенэ Айсен Николаев Уһук Илин энергетическай комплексы сайыннары этиилэрин өйөтө республика баһылыга бүтүн Саха сиригэр 2 гигаватт кыамталаах энергетика эбийиэктэрэ тутулла туралларын эттэ. Бу проектар үс сыл иһинэн олоххо киириэхтээхтэр, маннык улахан кыамталаах тутуулар тэҥинэн хаһан да барбатахтарын Ил Дархан тоһоҕолоото. Бу күҥҥэ региоҥҥа Новоленскайдааҕы ТЭС, Рюкритааҕы ГРЭС, иккис уочарата Дьокуускайдааҕы иккис ГРЭС тутуулара ыытыллаллар. Ол эрэн тарыыптар үрдүктэринэ уонна Уһук Илин энергетикатын систиэмэтин өйөөһүн наадатынан кэккэ ыарахаттар баалларын бэлиэтээтэ. Ааспыт суукка иһигэр Саха иһигэр 106 гектартан тахса иэннээх 10 саҥа ойуур баһаарын буллулар, тэҥинэн 12 баһаары умуллардылар. Суукка саҕаланыытыгар республикаҕа 39 тыһыынча гектар иэннээх түөрдэн биир ойуур баһаара күөдьүйэр, мантан 19 баһаары умуллара сылдьаллар. Өссө 59 гектар кэриҥэ иэннээх сиргэ биэс баһаары боҕустулар, ыраах уонна ыарахан суоллаах-иистээх хонтуруолга турар зонаҕа 15 тыһыынчаттан тахса иэннээх сиргэ 17 ойуур баһаары ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйатын уонна ОПБ баһаарытынан умуруоруу быстах кэмҥэ тохтоон турар. Ойуур баһаарын утары охсуһууга 524 киһи уонна 28 техника үлэлиир. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын эрэгийиэннээҕи ассоциацията уопсастыбаннай үлэтин уопсай түмүгүн таһаарда. Бу кэм иһигэр тэрилтэ хас да хорсун быһыы уруоктарын ыытта, саҥа дастарыбынньалары тарда, ону тэҥэ бэтэрээннэри саха быһахтарынан наҕараалаата. Маннык өйдөбүнньүк бэлэхтэрэ бэтэрээннэргэ киин куоракка эрэ буолбакка, улуустааҕы филиалларга, ол иһигэр Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ туттардылар. Бүгүн үлэ Патриот ыччат киинигэр салҕанар. Онно бэйэ холобурунан диэн патриотическай көрсүһүү тэрилиннэ. Оскуола оҕолоро уонна устудьуоннар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кытта сирэй көрсөн аһаҕастык кэпсэтиэхтэрин сөп. Казань куоракка профессиональнай мастерство чемпионата түмүктэннэ. Манна Саха сирин биэс бойобуой дьайыы бэтэрээннэрэ Абилимпикс чемпионакка кытыннылар. Командалар 21 ирдэнэр идэлээх хайысхаҕа сатабылларын көрдөрдүлэр. Саха сирин командата онтон түөрдүгэр кытынна. Массыына өрөмүөнүгэр повар дьыалатыгар, электромонтажка уонна массыына ыытыыга. Элбэх кыттааччыга бу күрэхтэһии ирдэнэр идэлэргэ уонна ситиһиилээх үлэҕэ киириигэ төһүү күүс буолар. Тэрээһин Россия президенэ Владимир Путин ыйааҕынан тэриллэн, ыччат уонна оҕо национальный проект иитинэн икки сылын ыытыллар. Мен лично поварское дело делал, компетенция кыттыбытым. Оны автомеханиктар бар этилэр, электриктар бар этилэр. Төһүн этэҥҥэ баран кэллибит. Аныскытыга, конечно, өссө сөдүк бэлэмнэн кэлиэхпит. Онон красивый организованный место бит. Организация организатордарга улахан махтал, олох бары бэйэтини атаара дьаллар, кыра дьаллар, экскурсия, олох аутайтах улахан кыраһыбай бар куорат эбит. Гуманитарнай чинчийии институтун археология салаатын үс үлэһитэ Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгэр кэлэн 17 10 үйэтээҕи буор дьиэни үөрэттилэр, чинчийдилэр. Кинилэргэ олохтоох кыраайы үөрэтээччи Владимир Парфенов күүс-көмө, сүбэһит быһыытынан сырытта. Бу туһунан салгыы кэлэр материалга көрүҥ. Бу буор диэни Владимир Прокопьевичка 2000 сылла саҕаланыытыгар тыыл, үлэ бэтэрээнэ Иван Федотович Николаев көрдөрбүт. Онтон ыла Владимир Парфенов эбэ алааһын историятын арыйар баҕата күүһүрбүтэ. Кини эдэр сырыттаҕына бу манна Мытаах оччотооҕу элбэх табалаабыт, Алдаҥҥа тиийэ куруустууллара. Онно таба сылгылыы сылдьан Дьааҥса оҕонньор эппит бу манна былыргы дьоннор олорбут сирдэрэ баар диэн. Ону оҕонньор оттон өйдөөн хааллаҕа дии. Ону биир үтүө сайын матаһыгынан аҕалан оҕонньору бу буор дьиэ үрдүгэр хаартыскаҕа түһэрбитим. Ол туһунан аан бастаан ол 2009 сыллаахха үлэ күүһүгэр ыстатыйа суруйан турабын. Уолаттар буоллаҕына бастаан биир дэкки бу көрөҕүт шурпаны манна хаспыттар манна интэриэһинэй баа материалы булан бараннар бу мантыкыларын өссө биир даҕаны биир миэтэрэ эбэн бараннар ити кэнним диэки өссө иккис шурпу хаспыттар. Гуманитарнай чинчийии институтун археология салаатын лабораннара Владислав Данилов уонна Алексей Новгородов үс күннээх үлэлэрэ үчүгэй түмүктээх буолла диэн саныыллар. Кинилэр элбэх араас туой иһит үлтүркэйдэрин, уҥуохтары, таастары булан, хостоон, ыраастаан, наардаан анал бакыаттарга суулаабыттар. Бу тугу көрдөхпүтүнэ биһи туох диэн баһабыппыт раз тута көрөөт бу руһуй туох венчига иһит түһэт да буолар. Бу туга тугабата но уруһуйдаах тугаба. Онно ону көрөммүт биһи тон 10 үйэҕэ хайырын билбиппит 10 үйэ буоларын уонна тон туох сүөһү иин муоҕа бар диэн быһарбыппыт тон хылгы киэнэ бу ховур хылгы тииһэ бар оны уона уата сүөһүлээх тахабар оҥбуттар диэн уонах сусуйаҕа Владимир Парфенов сабаҕалааһынынан бу буор дьиэ олохтоохторун өрүстэн тахсыбыт хаҥыл хаҥаластар кэлэн сэриилээн мүрбүттэр. Ол оруннаах буолуон сөп. Онтон Мытаах эргин маннык буор дьиэ оннулара өссө да бааллара биллэр. Михаил Мордовской Михута, Горнай. Ярославскай атынан Дьокуускайдааҕы түмэлгэ окко киири сиэрин туомун ыыттылар. От ыйын ортотуттан саха норуота от үлэтин саҕалыыр. Бу күн ыаллар бэйэ-бэйэлэрин саламаатынан күндүлээн кымыһы эбэтэр быырпаҕы иһэллэр уонна окко киири саҕаламмытын бэлиэтииллэр. Түмэлгэ окко киириини үгэс курдук төрдүс сылын бэлиэтииллэр. Оннанан Саха түмэлин фондатыттан Хотуур тэлэр дьарыгым диэн тимир ууһу маастара Марк Слепцов илии хотуурун коллекциятын биир күннээх быыстапката турда. Ону тэҥэ түмэлгэ алаас ааттаах хотуур суоллаах документальнай киинэ көстүүтэ уонна туоһунан оҥоһуктарга маастар-класс ыыттылар. Быыстапка Горнай биир олохтоох Слепцов саһаан тухары мунньубут хотуурдарын көрдөрүүтэ буолар. Окко киирии диэн биирдик өйдүүр хаһан баҕара тутах өйдөбүлү үөскэтэр. Окко киирии бэйэтэ историялаах, бэйэтэ араас өрүттээх, холоро улахан от хаҕаланыыта алгысчыт ап тылы этэр. Быйыл Кэбээйи оройуонугар ыытыллыбыт 19 олоҥхо ыһыаҕын түмүгүн киин куоракка таһаардылар. Өрөспүүбүлүкэ салалтата киэҥ далааһыннаах национальнай бырааһынньык түмүгүн таһааран, ону ситиһиилээхтик ыытыыга кылааттарын киллэрбит бастыҥ тэрийээччилэри билиэтээтилэр. От ыйын түөрт күнүгэр үс үрэх уонна Саха сирин тэбэр сүрэҕэ диэн девизтаах ааспыт 19 олоҥхо ыһыаҕа Саха сирин баһылыга Айсен Николаев биллэрбит эпос отутус сылын арыйда. Бэлиэтээн эттэххэ, үс күн иһигэр Тюрдантан тахса культурнай, спортивнай уонна сиэр-туом тэрээһиннэрэ ыытылыннылар. Ыһыахха 15 тыһыынчаттан тахса киһи сырытта, онтон даҕатан эттэххэ, 2027 сыллаахха Олоҥхо ыһыаҕа Ленскэй оройуонугар ыытыллыаҕа. Үлэ түмүгүнэн вывод оҥоһуллуохтаах кэккэ маннык проблемнай вопростары инники өттүтүгэр тугу ордук ордук тэрээһиҥҥэ ыытыахха сөбүн, дьон тугу интэриэһиргээбитин, дьон санаатын инники үлэҕэ учуоттаан, уонна онтон мин бэйэм Кэбээйи улууһун баһылыга буоларым быһыытынан бу тэрээһини бырааһынньык эрэ курдук ыыппаккабыт, бу салгыы бу улахан үлэ барбыта. Манна науканы кытта чинчийии, биһи фольклорбутугар чинчийии үлэлэрэ барбыттара. Сибэкки марафона Ньурба улууһугар ситиһилээхтик үлэлиир бу үлэ эһиилги тохсус спортивнай ньуларга анаан ыытыллар. Манна тэрилтэлэр, маҕаһыыннар, предпринимателлэр кыттыһан Ньурба куорат сибэккинэн симэнэр. Күндү көрөөччүлэр, биһиги Степан Васильев аатынан элбэх хайысхалаах гимназия сибэккинэн симэммит тэлгэһэтигэр бүгүн ыалдьыттыыбыт. Ото биллэрин курдук кэлэр тохсус спортивнай оонньууларга диэри биһиги оройуоммутугар сибэкки марафона биллэриллэн турар. Дьэ бу хайысхаҕа гимназия бу сибэкки олордуутун бырайыактааһынын салайааччыта Татьяна Владимировна Степанова биһиэхэ кэпсиэҕэ үлэтин туһунан. Пробный проект эһиилгигэ бэлэмнэнии курдук саҕалаан олунньуйтан саҕалаан рассада олордон саҕалаабыппыт оҕолору кытары. Так технология уруогар учууталларга мастер-класс ыытаммыт, бэйбээбитин үөрэтэн, билиибитин үллэстэн бу рассадабытын хаҕалаан үүннэрбиппит. В основном буоллаана вегетативный петуниялары уонна тайдыл Сибэккилэри уонна баархатсылар бу көрөргө курдук. Сибэкки марафонугар Ньурба куорат предпринимателлэрэ эмиэ кыттыһаллар. Холобура, сатамаҕаһын тас көстүүтүн бүөһунтан тахсар ас сибэкки киэргэтэр. Мин буолааны бэйэм оттон сибэккини таптаан олордооччу буолабын. Бэйэм хоббим. Инньэ гынан биһи эрдэттэн хаҕалыыбыт. Мин буолааны бэйэм январьтан хаҕалаабытым уже олордон. Бу манна эһи көрөр сибэккилэргит, манна где-то биэһэнтэн тахха сибэкки бар. Январьтан хороҕо хиэмэннээн, хороҕо тугунан череноктарынан олордуллубута. Бу олордубут сибэккилэрим быйыл хэттис июльга буолуохтаах дьонньууларбыт. Хэттис июльга ровно хитэн бээлэрэ бу маннык хойууту кибэккилээтилэр. Онон эһиилгигэ ким баҕарар маннык кибэккиини хойууту күннэрин олордуон хөпөбүт диэн түмүккэ кэллим. Наталья Михайлова сибэкки олордуунан уруккуттан дьарыктанар. Манна араас табыгастаах ньымалары үөрэтэн көрөр. Биһиги условиябытын тулуйар сибэккилэри арааһыттан олордор. Бу били Little Туния диэн. Кини бу кыра кыйбаа сибэккилэрдээх, но зато бу хамыырга ардахха гин туохтааны буолбат. Маннык хоп-хойуудук үүнэр үчүгэй баҕайы эбит. Ол иһин били суортарга эми киһи хорох суортар наһаа үчүгэй күммэттэрэ. Онтон бу киһи барыта билэр суорда таайдал турар. Бу кини буллаҕына үчүгэйдик үүнэр, гынан баран син биир кыраһыабайынан, хойуутунан манна отой тириэрдибэппин. Уонна бу үчүгэй баай калибрахолар бааллар. Калибрахолар эмиэ хойуутук үүнэллэр бу. Бээлэрин тохтууллар. Конечно, бу эрдэттэн олорор сибэкки. Сибэкки марафону Ньурба улууһугар манан муҥурдаммат. Бу бырайыакка кыттыһан үлэлии сылдьар дьон үгүс. Онон эһиилги спортивнай оонньууларга Ньурба сибэккинэн симэнэн ыалдьыттары көрсөргө күн бүгүҥҥүттэн бэлэмнэнэр. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Күнүскү хономмут итинник аныгы сибиргэ көрсүөххэ диэри.